Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Meriah ateta, seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Ananggia, sada bagin harus denga silakoken secara online, tapi pe lit si ngelakokenca secara jumpa pedempak ayo, tetaplah jaga protokol kesehatan alu disiplin. Gelah dahinda silakoken kita adep-adepen Tuhan tetap maba pasu-pasu, sebo maba pinakit ku sekelewetta. Janah paksa enda, mari ersikap dage kita, guna ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, rende kita i bas ende-endenta nomor 305. Nomor 305, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, reh kami ngataken bujur, sebab Kam si ngaturken peralinen kegeluhen kami i bas erbagai-bagai paksa. Desken lit galumbang angin meter, tapi la ka kurangsa ketenengen si ibereken Kam man kami. Dingen i bas paksa lit denga pergumulen kami pe genduari enda, Tuhan. Tetap denga kami ndatken kesempaten guna ncidahken kesikelen ate kami ngerbakken diri ku Kam. Bage pe metedehna ate kami ndatken kebenaren KataNdu. Janah paksa enda kami ndatken kesempaten ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Anem gia lit silakoken kami secara online, Tuhan. La kami jumpa penempak ayo, tapi ersada pusuh ras ukur kami ngadap ku adep-adepenNdu guna mpermuliaken Kam, ras ermetedeh ate ndatken kebenaren KataNdu. Guna si e pe KesahNdu si Badialah erdahin i bas kami, terlebih i bas kami ngoge ras ngerenungken bahan perpulungen jabu-jabu kami si enggo isikapken Tuhan. Gelah alu bage dat kami me KataNdu e guna ikeluhken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami pe. Gelah Kam saja ibegi kami ngerana, dingen ngerana dage Kam Bapa, kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaren KataNdu. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda enggo isikapken, e me i bas Berita Si Meriah si isuratken Matius. Matius bindu 8 ayat 23 seh 27. Matius 8 ayat 23 seh 27. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken nas enda. Iogeken kami, bagenda me isuratken, ipejenang Jesus angin si meter. Jenari idatasi Jesus perahu. Ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meter seh maka galumbang pe nerpa perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, "O Tuan, sampati min, enggo cilaka kita." Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Kai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangiNa angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Mamang ate ajar-ajarNa e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken kataNa." Enda me kata ndai, ipeteneng Jesus angin si meter. Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tentu malem ateta sekalenda Kata Dibata ncidahken kuasa Tuhan Yesus mpengadi kai si jadi kebiarenta i tengah-tengah paksana lit kepiceten ukurta, kegeluten ukurta genduari enda, erbage-bage si ndempar kita mage kin. Perpudi enda, virus corona langa dung sitangani, anem gia proses vaksinasi sangana berjalan, totonta e banci berhasil dengan baik, tanpa efek samping. Tapi harus denga sidalanken protokol kesehatan secara disiplin, gelah banci siputus rante penularan virus corona enda. Tapi banci nge sikataken e tetap denga jadi pergumulenta. Kebiaren si deban jadi denga perpudi enda. Sinabung erupsi ka cukup luar biasa, terlebih ncedai sinuan-sinuan kekelengenta i lingkar Sinabung. La ka e ngenca, jadi ka angin bade pe i piga-piga kuta ntah i Tanah Karo. Ras lit ka pe baho, hujan batu, justru juga itu membawa kerusakan yang cukup luar biasa. Menjadi sengsara derita kita ka. Bage pe, lit denga banjir Jakarta, i bas daerah-daerah si deban, longsor, ras erbage-bage kejadin di luar kemampuan kita maun-maun memahamisa. Bagi si enggo erati i bas arah lebena, bahan-bahan perpulungen jabu-jabunta pe ngingetkensa maka i bas kerina kiniseran e lit imbas ulah-ulahta kerinana, semacam banjir, cuaca yang ekstrim ras si debanna kerina mungkin lit porsi nanaken ulah-ulahta, mengeksploitasi hutan, bage pe ciptaan lainnya si erbuah jadi bumerang man banta. Tapi pe lit memang fenomena alam si jadi, termasuk paksa kai si jadi pengalaman ajar-ajar bas paksa enda, labo bencana alam kal e, tapi fenomena alam saja. Fenomena alam ndai kepeken ngatakensa terbatas manusia menghadapisa, e saja pe, langa bo denga bentuk bencana kal, tapi pe e pe terbatas kal. Tapi sekalenda e ngingetken kita kepeken kuasa Dibata tetap. I bas begini senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tentu tetap nge muncul penungkunen-penungkunen perenungen i bas dirinta. Sada sisi kita mengkoreksi diri, kai nge salah kami, wajar saja, anem gia tentu labo setiap bencana ulahta, anem gia lit ka bencana erdandanken ulahta. Atau penungkunen perenungen si deban, lanai nge Dibata mediate nandangi kita ras si deban-si debanna. Jadi guna si sekali enda mari situlihken erpalasken nas bahan perpulungen jabu-jabunta. Uga kita memahami keadaan enda. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas perikopta enda, ajar-ajar ras Tuhan Yesus i bas ndahiken dahin, terlebih Tuhan Yesus nehken pengajaren, mpetangkas kuasa Dibata i bas daerah-daerah si idalanina, janah paksa enda icubakenna erlayar ngepari lau, dano. Datasina perahu raduken ajar-ajarna ikut ras ia. Jadi, i bas perikop enda tangkas teridah maka Jesus tunduh. Alu bage si berperan i je adalah ajar-ajar si tentuna bagi sieteh piga-piga di antara kalak enda adalah orang yang berlatar belakang nelayan. Petrus, Andreas, ras piga-piga temanna adalah orang yang biasa, semal, ahli kerna pelayaran i dano. Janah mungkin dano e, ya, enggo rumahna pe, atau paling tidak menjadi rumah kedua man kalak enda, sebab je kin ayam-ayamna katawari paksa pe, ajar-ajar enda. Artinya bahwa lokasi ini, keadaan danau ini bukanlah hal yang asing dan mungkin saat itu tidak mengkuatirkan. Janah, e maka bas paksa enda, labo peduli ia Jesus erkai termasuk tunduh. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, lumrah saja si terjadi sebagai rupana i bas kegeluhen enda. Tapi kai si jadi? Ternyata i tengah pelayaran terjadi badai, galumbang si mekelek, angin si meter. Seh maka galumbang nerpa perahu kalak enda. Pasti kalak enda mpekeri, gegeh, kepentaren, pengalamenna mengantisipasisa. Tapi ternyata la ia ngasup, enda lebe cataten man banta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perlu kepe kita i bas kerina peralin kegeluhen enda, setenang apapun, sehebat apapun pengalamenta ndalani kegeluhen enda, ula melasang nina kalak Karo, ula melantar. Bage kira-kira, bage kin. Jadi catatenta lang banci ka. Ya, biasa nge enda. Dah. Si kita si biak supir motor biasa kal nyetir. Biasa nge. Janah mungkin itu sudah ayam-ayamta. Tapi bicara bage pe, sebelum apapun kita nyetir, paksa kita nyetir, tetaplah pakai istilah metenget. Nina orang tuanta, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Bage i bas pedahin-pedahinta si deban. Te. I bas kita nuan-nuan ras si debanna kerina. Mungkin di antara kita i bas dahinta enggo siakap semal kal biasa dan mungkin siakap enggo kita ahli pe. Labo dalih e kiniulin Dibata i bas dirinta, tapi tetap harus silakoken secara metenget, megermet i bas perdalanen kegeluhen enda. Bage me ajar-ajar i bas paksa enda. Mbera-mbera labo i bas perukuren ka kalak enda ka, tambah maka adi das nge das perahu kami enda Jesus, lo jadi kai pe, sebab tentu enggo idah uga kuasa Tuhan Yesus. Si tangkas kal pepalem pinakit, ras erbage-bage tanda sengget si enggo lakoken Jesus, ngatakenca banci, e pe banci bereken ketenengen si ipahami secara dangkal, seh maka ketenengen e ketenengen semu. Bali ras kita genduari enda senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, "Aku enggo anak Dibata, Tuhan Yesus ada bersamaku," ninta je rusur. Ya, janah mungkin setiap silakoken pe sibelasken ka dalam nama Yesus. Ninta ka nge, "Dalam nama Yesus, kustat mobil enda, kubaba sekalenda. Dalam nama Yesus, kusuan sinuan-sinuanku. Dalam nama Yesus, bagenda me sekalian aku ban, banci nge sibelasken e. Iya, mehuli kal merandal senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi gelah ula hal-hal si bagenda rupana erbahansa kita punya ketenangen yang semu dalam erti, adi enggo bas gelar Yesus, malona si banci jadi kai pe bas kegeluhenku. Ninta bas ukurta. Bage kira-kira. E kap si jadi ketenangen yang semu, ertina sidalani bas kebersamaan ras Yesus, perlu denga kita metenget megermet ndalani kegeluhenta, gelah, ya, enda memang Jesus me tertunduh kin bas suasana pelayaran. Labo dalih biang si tunduh bage kin. Tapi maun istilah sederhana ipake, bahasa pasar ni kede-kede kopi, ngataken senina, si pediat kin Jesus e tunduh bas geluhta, bage nge. Banci ka sidat memang secara sederhana, secara pemahaman kaum awam teks enda, enggo genja gulut maka sipekeke nina, siingeti, je maka erlebuh nina, bage kin. Lang adi jenda memang fakta nyata kin nge secara jasmani tunduh kin nge Jesus tak bersama ras kita. Tapi mungkin si maksudken secara bahasa-bahasa i kede-kede kopi ndai, bahasa kiniteken ngatakensa si pediat Jesus e tunduh i bas kegeluhenta, si susur dahinta, la pe berkarya siakap Jesus, dalam arti tidur i bas kegeluhenta enda lang, Dibata labo pernah tunduh, bage kin ira. Tapi bage me i bas pemahamenta kiniteken, si susur dahinta, tapi enggo ngenca reh kinisiran dempar kita, je maka serko kita erlebuh Dibata. Desken ngigeti Tuhan Yesus bas enda, bage kin enda. Jadi, kuakap catatan penting man banta senina surang i bas ndalani kegeluhen enda, gelah ula siciptaken ketenangen semu bas dirinta. Ula siciptaken ketenangen semu, ah, ras Jesus kap aku. Labo banci jadi kai pe. Enggo pe sibegi, meter angin, udan ka, siterobos nge daerah Lokaban ngelewati sa berkat ku Brastagi misalna dalam rangka berekreasi. Iya, dalam nama Yesus, kami kan anak Tuhan, Dia kasihi. Em ketenangen semu e, enggo midah udan meder. Daerah-daerah longsor. Siterobos nge dahin-dahin rekreasi. Ncubai Tuhan Yesus nge kap e kita ras mereken ketenangen semu bas dirinta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ola silakoken, beraulah bage si jadi i bas diri ajar-ajar, memang ilihatna secara jasmani Jesus cukup lelah, pediatna Jesus tunduh, janah Jesus nge ngelakoken sase labo perintahken ajar-ajar bage kin nge bage kin. Janah si semal ndai terjadilah fenomena alam. Mungkin aku labo nggelarisa bencana kal enda, labo. Itu fenomena alam. Tapi mungkin di luar prediksi, di luar prediksi ajar-ajar si termasuk berlatar belakang nelayan i jenda, age ka e. Maka sekali nari, ula meganjang rukur, ola melasang, tapi metengetlah dingen tetap meteruk rukur, erpengendes man Dibata i bas peralinen kegeluhen enda pe. Anem gia semal kita bas si e. Labo ate mbelasi kalimat-kalimat njehjehi man banta bagi si ingetken kami ndai. Adi enggo eteh i je wilayah si rawan, engkai kin maka sipaksaken dirinta? Ieteh nge tepi lau banci galang lau, babakenna bangunenta i je sibangun. Misalna. Tapi, ah, nai-nai nari kal aku jenda tading. Lo enggo pernah jadi je, jemlah kubangun rumahku, ateta ka tepi lau ah. E kap si ciptaken kenyamanan yang semu i bas kegeluhenta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, maka, adi kita ersada ras Jesus, reh megermetna kita ngenen perdalilen wari-wari ras si jadi bas kegeluhen enda bage nge, bage nge senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, kejadin enda, ya, mungkin sura-sura Dibata pe enggo tangkas gelah ajar-ajar banci menyadari keterbatasannya dan fenomena alam bisa saja terjadi di luar kejangkauanna senina ras turang. Jadi, mungkin labo bencana alam saja, tapi fenomena alam pe banci ka jadi bencana man banta mulihi, adi la kita metenget mergermet i bas ndalani kegeluhen enda. Tindih longsor kita, me bencana alam nge jadina, padahal memang kita ndai si reh ku je. Erdahin ka kita enggo idah udan, meder, ras sidah daerah longsor, tapi susur kang je dahinta, tindihna kita me jadi bencana nge. Padahal itu wajar, itu kejadian wajar, sentabi, sentabi man banta labo enda pekitik-kitik kiniseran, terlebih kekelengenta si idempar kiniseran si bage rupana. E maka, kai si jadi enda, inilah membuktikan bahwa betapa terbatasnya kemampuan manusia dalam kehebatannya sekalipun bagi ajar-ajar ndai. Fenomena alam yang di luar prediksinya terjadi, si erbansa gulut ukurna, bene ukurna, seh maka ilebuhna Tuhan Yesus. "O Tuhan, sampati min, enggo cilaka kita. Enggo cilaka kita." Dia justru mengklaim kejadian itu adalah mencelakakan dia. Kebiarenna engkuasai ia. Keguluten engkuasai ia. Ise e? E me kalak si mengandalken gegeh kepentarenna rikutken si lit bas ia menghadapi keadaan i ja akapna biasa ia ndalanisa. Tapi ternyata ada saja yang di luar jangkauan kita. Senina surang i bas kekelengen Tuhan. Cilaka kita. Kai si jadi? Keke Jesus nina, "Kai maka kam mbiar?" Enda jadi koreksi. Enda menjadi teguran, tegur yang cukup luar biasa. "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jadi enda statement si cukup luar biasa si belasken Tuhan Yesus. Enda sekelewetta enda genduari, labo ipekitik-kitik kami kerna kiniseranta, radu mesera nge kita, radu idempar pergumulen nge kita, la sada pe luput. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, siapapun dia, pendeta, diaken pertua, kai pe profesinta, tentu terimbas nge, ape ka kekelengenta si memang kin idempar secara langsung oleh banjir, angin puting beliung, hujan es, erupsi Deleng Sinabung, ras si deban ndai kerinana, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi penungkunen enda cukup luar biasa si banci sirenungken. Engkai maka kam mbiar? Engkai maka kam mbiar? Janah imunculken Jesus jawapen yang hakiki. E maka e, kurang kal tuhu kinitekenndu. E maka ula sigelut-gelut kita senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, si mbelin kal peturah kebiarenta, e me kurang paguh kiniteken. E saja kal ngenca e, maka kin kurang paguh kinitekenta. Em si erbansa kita mbiar. Bas kegeluhen enda menghadapi keadaan. Paling utama, anem gia tentuna lit hal-hal si deban si mempengaruhi kita, keterbatasenta, ras debanna kerinana, ras kedahsatan peristiwa yang tidak kita bisa antisipasi, we, luar biasa peturah kebiarenta. Tapi Tuhan Yesus ngangkatken satu statement yang perlu kita renungkan bersama. Kurang kinitekenndu. Jadi enda si jadi kurang kiniteken. Engkai? Sebab adi paguh kinitekenta, sipahami, siakui, maka Tuhan Yesus ngasup, janah em jadi temanta, mpeteneng angin si meter pe. Jadi, e maka keke Jesus isergangina angin meter ras galumbang ndai. E maka enggo seh kal tenengna. Yang artinya adalah, apapun yang di luar jangkauan kita itu, sedahsyat apapun tantangan kita, pergumulan kita ndai, bencana si ndempar kita, ntah kai pe kerina, itu artinya bahwa itu di bawah koridor kuasa kemulian Dibata, i teruh gemgemen Dibata. E jadi kerihenta nggeluh rembak ras Dibata. Labo berarti melasangka kita, "Dibatangku, enggo jagona sa tsunami," ninta ka, labo bage. Tapi memang, sedahsyat apapun badai yang menerpa kita dalam kehidupan ini, harus sigejapken bahwa iganjangi Dibata kerina kuasa-kuasa si jadi kebiarenta e, senina ras turang. E maka, si paling penting sitangkap sekalenda e me bahwa kerinana e lit i bas teruh kuasa Dibata, ras Ia ngasup mpengadisa, ras mereken ketenengen di tengah-tengah adanya badai yang dahsyat bagi si lakokenna nandangi ajar-ajar. Seh maka kai si jadi? Mamang ate ajar-ajar e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken katana." Heran. Tapi hari ini sebenarnya kita, ya benar, memang setiap hari kita harus heran karena ada kuasa Allah yang ajaib, yang luar biasa yang Dia nyatakan dalam kehidupan ini. Ya, heran dari matanta, tapi bukan hal yang mengherankan orang, toh memang Allah kita adalah Allah yang dahsyat, Allah yang maha kuasa. Dibata si mada kuasa me Dibata si sembah kita, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, alu bage, enda lebe si jadi jemakenta kal i bas kerina si ialoken kita i bas paksa genduari enda. Sisi si deban, tentu harus sigargari ka bagi si ingetken kami ndai piga-piga hal, metenget, megermet ndai, gelah fenomena alam saja pe berubah menjadi bencana man banta. Nah, fenomena alam saja pe berubah jadi bencana man banta mege kin. Engkai? Terbatas ka pe gegehta, enggo di terbatas gegehta, oratna ersukuten ras ernalem kita usur man Dibata, i bas kerina dampar kegeluhenta pe. Secara bertanggung jawab, termasuk ndalani kegeluhen di lingkunganta di mana Tuhan kita izinkan menjalani kehidupan. E maka, sijaga lingkunganta e tandana kita ertanggung jawab nandangi tinepa Dibata. E kap tandana ersukuten man Dibata, mage kin. Jadi, labo ersukuten erkemalangen mamana paksa reh kebiaren saja, tapi paksa teneng e pe ersukuten erkemalangen man bana kita. Si kelola lingkungenta, si gunaken tinepa Dibata rikutken biar man bana, tidak eksploitasi. Sampahta si kelola dengan baik, bas bimbingenta lit piga-piga hal si banci silakoken secara bertanggung jawab, termasuk kerna sampah nina ndai. 4R. 4R nina, 4R. Reduce, ngkurangi asa bancina sampah si produksi kita, kurangi adi asa banci mage kin. E maka reuse, make sampah si banci denga ipake. Ertanggung jawab mage kin. Recycle, daur ulang. Anem gia enda pe harus ka kita bertanggung jawab dari segi kesehatan pe, mendaur ulang misalna. Maka siperdiatekenlah mendaur ulang, si banci sigunaken tapi tidak merusak kesehatan ka, maka kin, i bas kalak si makesa. Daur ulang. Repair, memperbaiki. Enda kerina aksi-aksi yang bertanggung jawab. Ersukuten erkemalangen man Dibata ndai ngkelola lingkungan, mage kin. Jadi, alu bage, banci sipekitik bencana si reh man banta si beranjak dari ulah-ulahta. E me mengeksploitasi ciptaan Tuhan ndai mage kin. Nabah kayu secara tidak bertanggung jawab alu kerangapen. Bage pe ngelakoken penggalian, galian C yang tidak bertanggung jawab, e pe perlu siperdiateken. Labo asal kuraki saja, buati saja. Ce runtuh ia, ceda ka kerina sekeliterna, termasuk sinuan-sinuanna pe, semaka serapan air tidak lagi seperti yang Tuhan sediakan. Jadina, erbage-bage kecedanna. Labo dalih, tapi alu ertanggung jawab. Kerina si e ertina, erkemalangen man Tuhan, ersukuten man bana, erpenalem man bana. Jadi labo paksa datang badai yang dahsyat itu. Tapi ketika tenang juga kita harus ersukuten, ernalem, erkemalangen man bana, sikelola sedemikian rupa secara bertanggung jawab. Jenari, i bas erbage-bage kejadin pe ola ka bene ukurta, ernalem kalah man bana, so ia ngasup pekadisa bas kerina kiniseranta nari. Senina ras turang, ia tetap ngasup mbereken ketenengen man banta. Alu bage kata Dibata sekalenda cukup banci petetap ateta nerusi kegeluhen, termasuk bas pergumulenta khusus bas wari enda, senina ras turang. Guna mpertegas bahanta enda, banci kam kita siumputi alu diskusi-diskusinta arah WA grup PJJ-nta umpamana mani kita berdiskusi. Ula ngadi PJJ-nta, ngadi saja ka secara online situtup mis. Arah WA grupta banci kita berdiskusi, arah diskusi si enggo sikapken nge kin. Nomor sada nina, uga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhenta? Kuga nge pengangkanta adi lit bencana si reh nderpa ku bas kegeluhen? Coba sibereken masukan-masukan pendapatta man temanta kerina, gelah saling berbagi man kita, gelah ertangkasna pemahamenta sebagai kalak si tek kerna menghadapi bencana si lit. Si peduaken, kai nge si nibahanndu kune reh perbeben tah bencana alam ku bas kegeluhenndu? Kai si ibahanndu? Cubaken bereken pendapat, bagiken ku bas grupta. Cubaken ras-ras kita ngogesa bas grupta ndai kerina, kai-kai pendapat temanta. Muat bagin kita gendek-gendek pe la dalih, adi sidat labo sekalak kita gentiksa, adi mbue ka pengalamenta, cubaken situriken gelah e menjadi kebayakenta ras-ras kerina. Arah renungen ndai mungkin piga-piga hal enggo banci sidatken jawapenna, tapi mari secara pribadi ikutken pengalamenta Dibata, sibereken masuken man teman-temanta kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si pingetken man kami maka bas kerina perdalinen geluh enda, labo eratna kami min dem alu kegeluten, kepiteten seh kebiaren. Sebab Kam kap Dibata kami, si ngasup mereken ketenengen man kami i tengah-tengah galumbang si meter pe. KesahNdu si Badia nampati kami gelah nggeluh tetap i bas kataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna i bas perpulungen jabu-jabunta, siendesken persembahenta, janah i bas kita nehken persembahenta enda, mari ras kita rende bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 260, 260, siendeken ayat 1 ras ayat 5. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab i tengah-tengah perbeben kami genduari enda si cukup luar biasa, ilumbaken man kami kebenaren kataNdu si ngingetken kami, maka Kam Dibata ngasup mereken ketenengen man kami i bas kerina galumbang peralinen kegeluhen kami, termasuk bencana-bencana si lit. Tentu Kam ngasup mereken serpang luah, ras mereken keterkelinen man kami tetap bagi enggo ipadanken Kam, o Bapa si ni Surga. Endesken kami dage diri kami, jabu dahin usaha. Ku bas tan keleng ateNdu alu ertanggung jawab kami ngelakokenca i doni tinepaNdu enda. Seh maka urak perbeben kami, janah i bas si pe tekel kami Kam jayam kami. Enggo inanami kami lias ras perkuah ateNdu, Bapa. I bas kerina keadan kami pe, i bas litna perbeben kami pe, tetap jujurken Kam keleng ateNdu si impar. Lit lalap dalanna kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Paksa enda pe, bujur ning kami sok lit kesempaten mereken persembahen. Terpuji Kam, Tuhan. Jadi kiniulin man gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan terkhusus, guna ncidahken keleng ate pelayanan. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu saja kerina dampar kegeluhen kami. Gelah kataNdu enda jadi gelemen man kami bas perayan kegeluhen kami si kugapana pe. Ernalem, ersukuten, erpekendes kami man baNdu katawari paksa pe. Bapa, i bas paksa enda secara khusus kami ertoto nandangi kekelengen kami si idempar kiniseran erdenanken subuk fenomena alam si terjadi, si enggo jadi bencana pe, e me kekelengen kami i sekitar Deleng Sinabun, i bas erupsi Deleng Sinabun. Bage pe si terkena udan baho, sinuan-sinuanna kerinana ceda. Bage pe lit rumah si ceda erdenanken angin kali sungsung. Banjir, longsor i bas erbage-bage ingan, Tuhan. Pegejapken nage man bana kuasa kekelengenNdu jayam ia katawari paksa pe. Gelah i bas ia terpingko-pingko i bas kiniseran nari, iidahna Kam Dibata pengendesanna. Toto kami Bapa pe pake tan-tan anak-anakNdu si melias, guna mpenahangi baban si mberat kekelengen kami si terkena bencana enda. Jenari pergumulen kami bersama genduari enda virus corona. Bapa, erpengendes kami ku Kam. Petangkas dage maka Kam Dibata si ngkelengi kami, ngasup mereken keterkelinen i tengah-tengah litna kebiaren. Pasu-pasu Kam proses vaksinasi si laksanaken i negeri kami enda berhasil tanpa efek samping. Pasu-pasu Kam protokol kesehatan si dalan kami secara ketat, erbuahken putusna rante penularen virus corona. Janah pegejapken man kami maka cukup kepentarenNdu ipakeken kami menyikapi keadaan-keadaan cubuk secara perekonomian. Seh maka kedaten banci kami teneng i tengah-tengah erbage-bage bade si nerpa kami. Sebab simpar denga nge pemereNdu man kami, Tuhan. Totoken kami pe kerina anak-anakNdu si erdahin, nampati kalak si kena bencana, bage pe si bertanggung jawab melestariken lingkungan hidup. Atanken kami enda pe kerina, gelah banci doni ingan kami nggeluh si itepa Kam, Tuhan, ersikapna reh dekahna. Janah tetap kami metenget megermet ndalani kegeluhen i bas doni tinepaNdu enda. Bapa, totoken kami gerejaNdu gelah pentar ndalanken kerina tugas pelayanan rikutken kondisi-kondisi si lit. Pake seran-seranNdu kerina, guna mbabai perpulungenndu, maba pasu-pasu bas kerina kecibal. Desken Tuhan Yesus mereken ketenengen i tengah-tengah badai angin si meter. Bapa si i Surga, i bas paksa enda, inget kami kekeleng kami si bas penakiten pe mari pepalemken Bapa. Semangat ia tetap ukurna, la ikuasai kebiaren karun ate. Jabuna pe pasu-pasu Kam. Tuturi kai nai si man lakonken. Tek kal kami Bapa ngasup Kam pepalemkensa. Bapa si ni Surga, bage me tedeh ate kami bas perpulungen jabu-jabu kami berikut pe atan kami muat bagin. Pedauh abad alangen pasu-pasu Kam, uga gia bentukna si lakoken kami, nehenlah pusuh kami. I bas metedeh mpermuliaken Kam ras ndatken kebenaran KataNdu. Endesken kami bangsa negara kami, endesken kami gerejaNdu menyongsong sidang sinode secara virtual. Gelah ulihna la ngkurangi bagi sidang sinode si lakoken bagi semalna. Peserta pe endesken kami bas tanNdu kerinana. Enda me dage pingko-pingko kami Bapa, endesken kami raduken persembahen kami. I bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idup si idat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berikutna, Dibata tetap si njayam kita i bas kegeluhenta. Amin.